Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nawb, ntawm no yog peb tus yawg nyob tom Nyab Laj teb no lub tsev. Tuaj yees rau peb sawv daws tau saib na. Ib ntsis kuv coj nej mus tham nyob rau sab hauv. Peb tus yawg no muaj tub muaj ki coob kawg thiab, cuaj leeg tub xwb no coob kawg. Coob kawg, kuv coj nej mus nrog nws tham seb lom zem li cas phooj ywg sawv daws. Zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, ntawm no yog tuaj txog uas lub zos Mai Thuam nyob rau Nyab Laj teb, thuam rau khwb rau Xeev Las, lub khuem Xeev Las, lub Mai Xees. Ib puag ncig no na, vim zoo kawg na, toj roob pem os. Muaj mam kiv los no rau nej saib na, hais tias nws zoo nkauj li cas no na. Muaj ib txoj kev peb tuaj tuaj ces tuaj txoj tim no tuaj na. Ces raws li qhov kuv tsom rau nej pom no ces yeej yog peb cov Hmoob nyob ntawd, ces yeej nyob ncig li no na. Qhov kuv sawv ntawm no ces yog nyob kiag rau hauv plawv zos no na, nws muaj ib lub loom tiaj no toj roob pem vim zoo nkauj li no na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Phooj ywg sawv daws na, nws vim zoo nkauj li no na. Muaj mam vim kiv no los rau nej saib na. Ib yog Hmoob xwb no na, tag nrho peb cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob ntawm no ces ib yog Hmoob ne Hmoob xwb na. Lub zos no thiaj yog zos tseem zos Hmoob no na. Cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau lub zos no ces yeej cog txiv laj txiv xwm, cog txiv xyoob txiv ntoo, kab tsib, tsawb tej, mus ua xim qhab nrhiav nyiaj nrhiav txiaj los pab rau lub neej txoj sia xwb na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces muaj txoj kev, ib txoj, txoj kev no yeej tshab plaws los li no, txoj kev no ces tshab plaws kev pem too na, tshab plaws li no rau puag tom no ces rau puag tim thiab ces pais rau puag tom kev loj ces yuav mus rau sab Hà Nội thiab na. Tej no ces lawv yeej cog txiv tag. Hauv no ces ua lub qab yiag qawj hauv no, caij ntuj nag ces pas ntses lawm, cov no yog dej pas ntses lawm, lub no pas ntses luam lawm, lub caij no dej qhuav tas thiab. Ces yog caij ntuj nag ces tej no pas ntses zoo kawg kiag, pas ntses zoo tshaj li lub ntses tso ntses mas ntses loj zoo na tsoom phooj ywg na. Xis nyob kawg na, tuaj txog lub zos no kho siab thiab xis nyob kawg, yog peb lub zos Hmoob tiag tiag no ces kuj xis nyob kawg thiab. Toj roob pem vim zoo kawg na, tsis muaj toj roob siab, nws muaj siab tsawv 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 li no xwb ces li no yeej yog zoo kawg na. Toj roob pem no, tus no yog peb tug txiv ntxawm no ces nws yog ib tug tswv zej tswv zos nyob hauv no na, ib tug laus neeg nyob hauv no tswv zej tswv zos ua peb niam peb txiv nres nroos hauv lub zos no. Ntawm no nws kuj yug muaj tub muaj ki coob, tsib rau leej tub ces kuj yog tias yog ib tug laus neeg tseem ceeb nyob hauv peb lub zej lub zos no na. Tus twg tau tuaj txog lub zos no los yeej meem tuaj ntsib tus txiv ntxawm no. Txiv ntxawm no yog ib tug coj noj coj ua laus neeg nyob lub zos no. Nej sawv daws tau tuaj txog lub zos no los txhob siab deb thiab, kuj los saib tus txiv ntxawm no thiab. Kuj muaj tub muaj ki coob na, tej av uas cov av kuv tsom nej pom ib puag ncig uas lawv tom muab tshom tas tej no ces kuj yog nws li na. Yog qhov kuv sawv no los kuj yog nws li na, sawv no ces kuj yog nws li. Ob lub tsev ntawm no ces yog nws ob tug tub, ob lub tsev no ces yog nws ob tug tub, ces nws kuj nrog tus tub ntxawg nyob pem no na, nyob pem cov khoob uas txiv hmab txiv ntoo ntsuab ntsuab xiab ntoo no lawm na. Ces nws muaj tub muaj ki coob kawg thiab, zoo kawg nkaus li na, phooj ywg na. Coj nej los saib tsom li no rau nej sawv daws saib. Lwm niaj lwm zaus kuv mam rov qab tsom rau nej saib dua na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Ib yam no nej los caum caum kuv thiab los pab txhawb nqa kuv thiab. Nej lwm zaus peb yuav mus saib qhov tshiab muaj qhov zoo los kuv tuaj coj nej los saib na tsoom phooj ywg na. Tuaj txog tuaj kawm ntawv nyob rau teb chaws no ces tuaj pom yus cov Hmoob, pom yus cov kwv cov tij no ces zoo siab kawg nkaus li, tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau li lawm. Dua li lwm qhov ces yog Nyab Laj li Nyab Laj, cov tsib, kub yib los lwm haiv neeg sib txuas pes daws tab sis tuaj txog lub zos, zos no lub zos lawv hu ua Mai Thuam. Lub zos Mai Thuam no mas yog peb cov Hmoob nkaus xwb, tsoom nom tswv kuj yam no uas tu tau ib ntsug av no rau peb nyob, cov Hmoob nyob ntawm no ces kuj yog tias nyob rau muaj uas teeb tim kawg, kuj yog vim zoo kawg kiag toj roob hauv pes os. Kuj vim zoo kawg, yog cov txawj saib me toj ces tej zaum yuav muaj qhov zoo heev na, paub tias zoo heev li na. Ces tau los nyob rau lub zos no ces muaj yam no muaj hmoo los yog tias khwv noj khwv haus los kuj tsis txom nyem thiab, kuj zoo heev na tsoom phooj ywg na. Roob hauv pes vim zoo no sawv ntshav nrheev li qhov nej pom no xwb. Coj nej los saib li no na, nej lwm zaus peb mam li mus saib dua na. Sij hawm no ces coj nej los saib dua na tsoom phooj ywg na. Peb mam sib ntsib dua na. Tsob tshuaj no kuv tso nej saib na, tsob tshuaj no yog tshuaj rog tshuaj qab los no na txiv ntxawm hais os. Tus ntoo mas nws ua tib tug ntoo nplooj zoo no xwb, tab sis mas hauv paus mas ntug heev, cog rau lub phiab yas no xwb, tab sis mas ib kawg no lawm, ntug cuag qhov ntoo. Tshuaj qab los tshuaj rog no na, noj ces ua rau yus rog no yog txiv ntxawm. Cov yuag yuag noj ces rog qab los. Es coj mus ua cas noj txiv ntxawm? Noj mas cia li, yog tsis zom ces cia muab txhoov coj los ua tsaws qaib noj. Los tsaws qaib noj qab kawg. Yog tias kuv mas kuv muab nrom mas kuv muab theem muab npug los mas cia li hais ib zaug ib diav luaj tuab teg xwb twb qab los. Zoo no ces yus xav coj mus siv ces cia dam ntais kiag ib qho ko xwb los? Tsaws qaib noj. Noj hau kom siav li ntawd mas noj, yog noj nyoos tsis laib pom? Dam puas laib ib tug, dam rau ib qho me li kuv puas laib na txiv ntxawm? Los, koj ua laib ib co muaj hmoov nti nti los? Ua li mas, xav kuv mas pheej tsis rog li kuv xav noj kom. Ua li mas, tsob ntoo no na, nej saib seb peb teb chaws puas muaj na, muaj no. Peb teb chaws no tsis lub teem Xeem Las no thiaj muaj ntau xwb, peb teb chaws kuj tsis muaj na. Tsob ntoo zoo nkauj kawg kiag. Lub npe tshuaj hu cas na? Nws tsis muaj ntoo ntug hauv paus xwb. Ub, tsob tshuaj no yog tshuaj phib xej na, zoo kawg kiag no na, zoo qab los, noj mov zoo, noj tag ces yog kawg. Kuv kho tau ob tug, kuv kho tau kuv tus tub ntawm lub tsev ntawd, thaum hluas nkauj muab nws plaub los av, yuav tuag tias kuv muab cov npus xwb, ho kuv ib tug ntxhais nyob pem roob nyuj qus no, nws twb tsis muaj ib hlis ntsha, twb tsis muaj ib hlis ntsha hauv tsev, nws lub cev na, kuv muab cov no noj ib lub hlis ntau tej plhu liab ploog. Ho tau ob tug ntawd. Li mas, nws qab los noj mov theev ne, nws npus ntshai. Kab tsib nkaus xwb tej no, kab tsib mas ntom nti no xwb tsoom phooj ywg na. Kab tsib mas ntau ntau ntom nti no xwb, zoo coj hluas nkauj nraug tuaj ua si tshaj plaws li. Tsis muaj neeg pom li tsoom phooj ywg. Kab tsib kab tsib xwb. Ntom nti no xwb tiag. Khav tiag tiag. Kab tsib kab tsib xwb tsoom phooj ywg. Tus tsib no mas lawv txiav coj mus muag mas tau nyiaj tsis tub, tshib ces ntau tiag tiag. Saib seb mus. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, pem no lub tsheb tab tom laij teb kab tsib na, tab tom laij teb kab tsib ces lawv yuav cog dua na, qhov cov uas ntawm no ces twb lawv tseem tsis tau tuaj txiav na. Kab tsib mas ntau tiag tiag, kab tsib ces tuaj ntws no xwb na. Tej teb no yog Hmoob li na, tej teb no na, tej no yog Hmoob li, tej no ces yog teb pob zeb pob tsuas, xyaw pob tsuas, av xyaw pob tsuas na. Tab sis mas zoo tiag tiag thiab. Tej av no ces cog txias laj txias xwm, cog kab tsib ces zoo tiag tiag li na tej av no na. Ib sim ntsia, kab tsib ces tag yees no xwb. Ib sim ntsia, teb no ces teb pob zeb pob tsuas xyaw pob kws. Cov tim no lawv twb txiav tas lawm, lawv txiav tas lawv twb tuaj hlawv, lawv twb muab hlawv, hlawv tas ces twb nrhau cov kaus tuaj thiab na. Tsoom phooj ywg na, tej no yog lawv tej teb txiv, tej teb txiv teb kab tsib na tsoom phooj ywg na. Saib na, sawv daws sab qab saib taug lw na. No yog lub zos Hmoob, lub zos Mai Thuam na. Tom no cov kab tsib ntau ntau tom no thiab tsis tau txiav thiab na. Nram qab ti nkaus pem luag na, zoo kawg kiag, zoo kawg nkaus thiab. Kab tsib na, lawv cov no lawv yuav rau chim rau lawv cov txiv no na, rau chim rau lawv cov txiv no kom loj zoo na. Txiv quav npua los txiv, rau cov txiv maj las nyais no, rau quav npua rau quav nyuj, quav nyuj quav twm. Nqa ib hnab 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 tuaj tso no rau na. Las nyais, tsoom phooj ywg na. Kab tsib ntau tiag tiag na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Kab tsib no txog lub xyoo txiav ces lub nyas no yog lub nyas lawv txiav kab tsib na. Lub nyas no yog lub nyas lawv txiav kab tsib, ces lawv laij, tab tom tuaj laij thiab. Tom tuaj laij ces laij tas ces lawv cog dua, laij tas li cog dua, laij tas li cog dua na. Tsoom phooj ywg na, sawv qab saib taug lw hais tias Nyab Laj los yog Nyab Laj, pej xeem Nyab Laj ces lawv ua noj ua haus khwv noj khwv haus zoo li no na. Tej no ces yeej tsis muaj qhov av seem es tsis ua dab tsi li na. Txhua qhov av ces yeej ua txhua yam txhua tsav ua teb li na, tsoom phooj ywg na. Ua teb txhua yam av seem na, ua teb ua lom zem no na, tsoom phooj ywg na. Nej saib na, sawv qab saib taug lw na. Ua teb lom zem xwb no na, tsoom phooj ywg na. Sawv qab saib taug lw na. Nej saib na, tej no tej kab tsib ntag yees, tej kab tsib ntag yees li no na. Pob zeb pob tsuas xwb. Tej no ces pob zeb pob tsuas xwb, tsis yog av tseem av li lawm. Sawv daws, tsis tseem av li lawm, tsis muaj av twg tseem tseem li lawm. Ces soj qab saib li no na. Coj nej los saib li no xwb, coj nej mus saib cov chiv no, saib chiv quav nyuj no, quav twm na. Cov no yog chiv quav npua. Saib no, tuaj tso rau lub hauv paus li no. Chiv quav nyuj quav twm na. Tso rau hauv paus na. hnab no lawm ces rau lub hauv paus na tsoom phooj ywg. Coj nej saib no xwb, zoo mam sawv dua na tsoom phooj ywg sawv daws na.